No ces kuv yuav los pab mas lub tsho qhov ci na yom, lub tsho qhov ci tab sis mas kuv los ntsuas ntawm lub caj dab no tso yom, ua ntej no ces los ntsuas ntawm lub caj dab no coj pais txiav no ces nws thiaj li thwb na. Qhov no no ces kuv ntsuas raws li txoj kab thaum kuv twb muab tsho kuv mais rau li ntawd na, ces kuv ntsuas raws li no, ntsuas raws li qhov ntawm no. Lub caj dab nws mus li cas no ces peb los ntsuas ntawd na. Ces ua ntej tso kuv ntsuas li no, ntsuas raws kiag txoj kab peb mais no, seb nws nkhaus li cas ces yus mais mus li ntawd. Ces lub tsho ntawm no no ces tag nrho ces nws yog 19 yom, nws yog 19 no ces kuv pais tab kiag rau daim ntawd na. Ces qhov no ces kuv los tab rau daim ntawd na, kuv los tab rau daim ntawd no ces kuv khij txoj kab ntej no, khij txoj saum no txoj kab ntej yom. Ces qhov no ces yog kuv muab ob hmoo ciab no kuam na. Ces puas tas peb lub tsho peb ntsuas tau 19, 19 no ces peb los saib seb 19 no es nws ho txog qhov twg na yom. Ces 19 no ces kuj muaj npe khw, npe khw no ces nws yog tau 19 ces 9.5 na. 9.5 no ces daim ciab no ces koj tso pem ob npoo li no yom. Qhov no phwm qhov tias yus tsis keej na yom, yus tsis keej es koj coj txiav kiag rau daim ntaub es koj txiav ua ke kiag no xwb nws thiaj li tsis nyuaj nyuaj na. 19 no ces nws zoo li no yom. Ces koj thej cuaj yom, ces qhov no koj muab quav lub nra ces koj thej ntawm no, koj thej ntawm qhov no mus rau tom no no ces tau 9.5, 9.5 no ces seb nws poob qhov twg, 9.5 ces mais qhov no. Ces khij ib txoj xib ncaj ncaj no ntawd, khij ib txoj xib ncaj ncaj no. Khij li no yom. Ces thaum tau li no no ces koj los qhov ntawm no seb dav cas yom. Qhov no no ces kuv, qhov no ces yus au xas tis, au sab xas tis no ces au 3 xas tis yom, au 3 xas tis seb nws poob qhov twg. 3 xas tis no ces poob rau no, poob rau no. Ces khij txoj kab ncaj tom no los. 3 xas tis ces poob rau qhov no. Thaum tau li no lawm no ces peb yuav los txoj kab ntawm no na yom, txoj saum no. Txoj no ces koj los tom no, los tom qhov no na, los tom qhov tom no los ces koj los li 8 xas tis, qhov no ces pais sab xas tis, 8 xas tis no ces nws poob rau no na, poob rau no. Ces qhov no ces muab khij cia li no yom, 8 xas tis ces poob rau ntawm no. Ces thaum peb tau li no lawm ces koj yuav los ntawm no na yom, mus qhov no, mus ntawm qhov khij no yom, mus qhov no rau saum no ces yog mus 1.5 xas tis os. Ces 1.5 xas tis no ces nws poob rau ntawm kuv tus txoj xais mev no ces nws tsis pom yom, ces kuv mus ntawm txoj no, txoj no nws thiaj pom na. Kuv yuav mus no yom, kuv mus xas tis cov no yom, 1.5 xas tis no ces mus 1.5 no ces nws poob rau ntawm no, nws poob rau ntawm no, nws poob rau no. Ces peb los yom, los qhov ntawm no rau ntawm no kuj los 1.5 xas tis ib yam thiab. 1.5 ces nws poob rau no. Muab tus xov no khij. Ces thaum tau no no ces peb twb yuav tau lub tsho na yom, ces peb muab tus maiv mas thav, ces peb los khij ntawm qhov no, qhov ntawm no ces yog qhov kheej kas yom, khij kiag ntawm qhov no mus na. Ces koj muab tus maiv mas thav tso li no xwb yom, muab tso li no mus rau ntawm no. Tso li no. Ces thaum tau li no lawm no ces koj muab qhov no, qhov ntawm no, cov no, cov puas tas peb los 8 xas tis khij ntawm no rau ntawm no. Muab tus maiv mas thav dhau nkhaus no coj los khij, khij los poob li no. Qhov no no ces koj kho kom nws ib nyuag zoo nkauj zog. Koj nyiam cas ces koj kho na qhov no. Nws tsis tshua ncaj. Tau li no. Thaum tau no ces peb twb tau lub qhov cim na yom. Ces yog tias thaum tau no ces peb yuav kho yom, kho caj dab ces koj kho, koj tsuas kho qhov no, kho li no kom nws zoo nkauj yom. Koj kho li no, koj maj muab tus xov no kho yom, kho kom nws zoo nkauj pem no na. Kho los pem no koj tsis muaj maiv mas thav na, koj tsis muaj maiv mas thav ces koj mam kho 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 rau qhov kuv kho no. Ho yog tias koj muaj maiv mas thav no ces koj kuj muab qhov ntawm no yom, muab qhov no coj los kho rau no xwb na. Koj muab tso li no ces koj khij los no xwb ces nws zoo nkauj na. Qhov no ces kuv muab kuv tus npiv loj los khij yom. Ces yog tias qhov twg tsis zoo nkauj no ces koj kho li no. Kho li no ces nws yeej zoo nkauj yom. Thaum tau li no no ces peb twb laib na ces qhov no ces kuv yuav los muab keeb tsis, muab keeb kom nws tshwm mus rau daim sab hauv na. Keeb ces keeb raws txoj sab hauv no yom, txoj sab puas tas kuv khij thib ob na. Ces daim no ces yog daim peb au los, no ces peb coj mus txiav kiag rau lub tsho na. Qhov ntawm no ces yog seb koj nyiam cas ces koj kho xwb, yog yus kho ces nws zoo tau no. Xws li no ces yog ib thim yooj yim thiab nws tsis xav xuas li. Yog tias koj tsis xav koj xav ua kiag qhov ntsis ntawm no xwb mas ua li ntawm no na. Ces tau qab ces peb muab txiav kiag xwb, peb muab txiav coj mus txiav rau daim ntaub na. Txiav no ces kuv twb phwam no, phwam me ntsis rau qhov saib ua ces yus ho muab daim ntawd xaws daim ntaub na yom. Phwam me ntsis thaum peb mus txiav rau daim ntaub los koj tau phwam thiab. Ces ib pliag ces thaum koj txiav tau daim ntaub ces koj mam ceeb tas qhov no, ces thaum peb los xaws ces peb xaws raws kiag txoj dub dub no. Ces peb lub caj dab ces nws yog kiag lub caj dab tsho ces nws yog qhov dub dub ntawd na. Thaum tau no ces peb tos yom, tos ces koj twb tau kiag li no na. Tos ces koj tau li no, tau li no koj tau ob sab li no. Tau ob sab no ces thaum koj mus txiav ces koj txiav kiag, ces rau qhov koj twb muaj ob sab na. Yog tias koj tsis xav txiav ntawd no ces koj nqa daim no coj pem koj muab daim ntaub tais zoo ces koj txiav raws kiag rau qhov no xwb los yeej tau na.